Jesus, hari ning pagkaherak, nagsasarig ako sa imo. Jesus, hari ning pagkaherak, nagsasarig kami sa imo. Jesus, hari ning pagkaherak, lugod ang bilog na kinaban, magsarig sa imo. Sa ngaran ka Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Diyos maraming hapon po sa Indo Gabos. Mag-ready na po kita para sa satuyang pag-istasyon. Diyos maray na hapon po sa inugabos mga tugang. Namumuta ng mga tugang kay Kristo, ang panahon ng Koresma, sagradong panahon ng pakikipag-ulian sa Diyos. Sa espiritu ng pagsulsol, kita ay naalok na magbalik sa iya sa bilog na puso, ninhuli ta siya maluway sa pag-anggot, asin mayaman sa pagkamuot. Si Hesus Kristo nagigdi sa kinaban, tanganing tubuson kita, asin ibalik ang satong Diyos no na relasyon sa Ama, na nagpatimasang hulikan sa tong mga kasaalan. Ini ginibo niya sa paagikan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Idulot niya to ang satong gigibuhon na pagbiya cruces para sa intensyon kan satong Santo Papa, asin mga kapadian, siring man, iayo man niya to ano nga minasunod na intensyon. Tanganing sa pagpamibi asin paghurup-hurup kandalan kang krus ni Kristo, ang gabos na aspirantes kan mga posisyon sa gobyerno, mahiling ang malanlain na sakit asin isyo sa sosyudad. Tanganing bilang sarong lokal na simbahan, makanood asin makaguno kita sa eskwelahan kan krus nin kadunungan, na hilingon ang realidad kan buhay, asin hanapon ang Diyos aroal daw. Tanganing danay niya tong ipamibi ang mga nasyon na nagsasapo kan daing tunong na gira, asin pagkaraot kan mga natural na yaman kan kapalibutan.
Tanganing ang pagiging sinudal na simbahan, magpuon sa pagdangog sa puso, kung sain nagtataram ang Diyos na namuot sa to, pasiring sa paghimati, asin pagdangog sa mga tugang, siringan paarog ni Kristo na naglalakaw, kaiba niya to sa tahaw, kan kahandalan, kapurisawan, asin mga agyat, kan panahon. Tanganing sa pagselebrar kan taonin jubileo, ang sa to mga komunidad, maging tunay na mga ladawan in paglaom, kan sarong buhay na nasaradit na mga Kristiyanong komunidad. Matinog na po ang gabos para sa pagpuon. Sa ngarang ka na asing kan aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Namumutan kong mga tugang, nagkatiripong kita bilang sarong lokal na simbahan, asin banawaan ng Diyos na nagsasarig sa iyang mamumuoto na pagkaherak, asin man kan Diyos no na pangatama ni Jesucristo sa tuyang kagurangnan. Ngunyan, nagmamaut kita, napakusugonan sa tuyang pagtubod, kayaban ang paglaom, asin para rumon ang pagkamuot, mantang padagos kitang nagpapasalamat sa mabalaog na iwinara sa tuya kan Diyos. Magkasararulugo kita sa pagpamibi, tanganing kairakan kita kan Diyos, sa satuyang mga pagkakasala, asin makasunod kita sa dalan kang krus ni Kristo. Pagbaklay nin may paglaom, kan sarong simbahan na nakikisumaro. Mamibi kita. Jesus nakagurangnan, buot niya mo na makapagpamibi, mantang sa muyang pinaghurup-hurupan ang manunungod sa imong pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Sa samuyang paghingawa na magpakumbaba, idinululot niya mo ining dala ng krus, tanganing padagos kami magtalubo sa kabanalan sa tahaw kan mga pagsakit, asin sa paagi kang balaog ng kaligtasan, hulikan sa imong pagkamot, asin paghera. Mahihiras man lugod niya mo ang balawag na ini para sa pagbabagong buhay, asin man para sa kaumawan mo, ininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maglakaw kita nin may pagsulsol sa pagsunod kandalan kang krus ni Kristo, pagbaklay nin may paglaom kan simbahan na nakikisumaro. Ngunyan sa tungpupunan ang pagprosesyon, pasiring sa mga istasyonan. Ang pasunod-sunod po kan prosesyon, iyo an minasunod. Ang nagdadara kan insenso, ang serialis, ang imahin kan Nazareno, ang sa tungkura paroko, asin ang mga paratubod. Sa krus hinatulan na ipagadan an sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Sa krus hinatulan na ipagadan an sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Sa krus hinatulan na ipagadan an sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Sa krus hinatulan na ipagadan an sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Sa krus hinatulan na ipagadan an sa mong kasalan, iyo ang dahilan.
Sa krus atulan na ipagadan sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Sa krus hinatulan na ipagadan sa mong kasalan, iyo ang dahilan. Enot na istasyon, si Jesus hinatulan na magadan sa krus. Sinasamba asin inuumaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong cross, tinubos mo ang kinaban. tataramo ni Diyos. Si Pilato, tanganing mapauntok, ang kurahaw kan mga tao, pinaluwas si Barabas, asin si Jesus, pinahampak, asin itinao, tanganing ipako sa krus. Paghurup-hurup. Sa dakulang pagkamot na Jesus ato, minaawot niya na kita iligtas sa kasalan. Sa pag-ako kan hatol, dawa nga ni mayo siyanin kasalan, ipinahayag niya sa to ang Diyos no na pagkamuot. Igwaman nin mga tao na yaon sa bilangguan, asin binawi anin katalingkasan, huli kan mga salang sahot, pang-uuri, asin daay patas na hatol. Alagad, yaon ang mamumuto na kugos ni Jesus, tanganing akoon asin tauanin pagkakataon na magbagong buhay. Sa gabat kan sa tong mga pagkakasala, dailugod kita mabaaranin paglaom na may Diyos na nagpabulos kan sa iyang dugo para sa kaligtasan, asin katalingkasan kan gabos. Pamibi, idulot niya doon sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ipinadaramo ang sa imong bugtong na aki, tanganing hawason kami sa pagkakasala, asin tinawan kami ning paarog kang pagkuyog sa imong kabutan, kan mahuyo niyang akoon an hatol ning kagadanan. Buksan mo ang sa mong mga puso, tanganing maging andam kami sa pag-ako kang banal mong kabutan, asin misyon na itinagama mo sa lambang saro sa mo. Tawan mo lugod ning maninigong hatol ang mga tugang nyamo na yaon sa bilangguan, asin rangahon mo sinda sa saindang mga kamunduan. Warasan man sa mo ang biyaya ning isog buot na atubangon ang mga kadipisilan kan buhay, asin agyat kang panahon. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, sinsiring sa langit. Ansa mong kakanon, saral daw ito mo sa muy angunyan, asin patawadon mo kami sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya man mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa simong abaga, krus na matagom, sa pagpagiromdom, sa labisi mo. Ikaduhang istasyon, si Jesus nagpaasan kan krus. Sinasamba asin inuumaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramo nin Diyos. Sa katapusan, si Jesus itinao ni Pilato sa sainda, tanganing ipako sa krus, paluwas, pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo.
Paghurup-hurup, pinaasa ni Jesus ang krus, tanda kan sa iyang daing sukol na pagkamuot, asin pagkaherak sa bilog na katawuhan. Namati niya ang gabat kaini, alagad inako ini ni Jesus, ino'y pagkamuot. Ang krus nagdara sa iyanin kaugmahan, asin naging dahilan, para manggana ang kabutan kan Diyos, kaysa kan kaluyahan bilang tao. Lugod sa siring na paagi, magdakulman ang mga hubines na andam sa pagiging disipulo ni Kristo, asin kuguso ng buhay nin pagpadi, asin relihiyoso. Sinasadulman kita ni Jesus na maging maurop sa gibong kabanalan, bako sa pinapatubod kan kinaban, asin tinatabangan man kita na akoon ang satong mga kaluyahan, asin idulot ini sa kagurangnan. Dulot niya to ang satong mga pamibi. O Diyos na makakamhan, idinudulot niya mo sa imo ang mga krus na samong pinapaasan. Magin maniligo manlugod kami sa pag-ako at ang balaog ning kamarawayan, na iyo ang kabalsan kan pag-ako kan misyon na maging disipulo mo digdi sa daga. Namimibiban kami na mahawas sa mga kasalan asin talikdan ang mga maraot na gibo na iyo ang nagtatawang kabat kan samuyang buhay bilang sa imong disipulo. Lugod, warasan mo ang mga komunidad nin mga bokasyon sa pagpadi asin relihiyoso. Tanganing ngapit na magkaigwan nin mga mapadagos kan misyon ni Jesucristo digdi sa kinaaban. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang but mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami, kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Enot mong paglakaw, napadungkal ka, hulikan sa muyang mga kasalan. Ikatulong istasyon, ang enot na pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba, sininuumaw mi ikakagurangnan, Ninhuli mo ang kinaba. tataramo ni Diyos. Huli ta sinabi ko sa indo, kaipuhan na mautob sa sakuya ang nasusurat. Ibinilang na sarong tulisan, manunungod sa kuya, matatapos na. Paghurup-hurup, si Jesus napadungkal ninhuli sa gabat kan krus. Siya tunay na Diyos, alagad tunay na tao. Arog niya to, maliban sa kasalan. Napadungkal siya ninhuli ta nakamati man siya nin kaluyahan sa hawak sa halawig na pagpasan kan matagum na krus. Minaro-ro ang satong relasyon sa Diyos kung kita nagiging mapangabuso sa iba asin nadadaog kan kasalan. Siring man ang mga padi kinunsagra sa Diyos, alagad siring sa to, tawo man giraray, nakakamati nin mga sugot, asin kung minsan nadadaog nin kasalan. Danay lugod niya tong ipamibian sa to mga padi, tanganing sinda mairayo sa pagkapadungkal. Idulot niya doon sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ikan sa mong kusog, asin sa muyang sinasarigan, ang mga nagaabusong pisikal asin moral, iyo ang mga nakakapadungkal sa muya, asin nakakapababa, kan sa mong dignidad bilang tao. Lugod, tabangan mo kami na magbuhat kung kami nasasala, asin buhaton man, ang mga tugang niya mo na pinag-aabuso, asin nadadaog kang kaluyahan. Lugod, pakusugon mo man ang buot kan sa mong mga padi, kung sindaman nag-aatubang sa dakolang problema, asin kamunduan sa saindang ministeryo. Pangatamanan mo lugod o kagurangnan, ang saindang mga kamot, tanganing day ini madigtaan, kang kasalan, kundi danay na maging malinig sa pagbayaw kan sa imong kamo hawak asin dugo sa Santa Misa. Amen. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo,
Magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang but mo sa daga, ni siring sa Ang langit. sa mong kakanon sa aral daw, ito mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Nagtatangi sa dalan, ina mong mahal, si mong kasakitan, sa krus na pasan. Ikaapat na istasyon, nasa bata ni Jesus ang sa iyang ina. Sinasamba asin inuumaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramo ng Diyos. Binindisyonan sinda ni Simeon, asin si Maria na sa iyang ina, sinabihan. Hilnga, ang aking inigigikanan nin pagkapadungkal, asin pagbangon ni dakol sa Israel. Siya sarong tanda na pag-iiriwalan, mantang sarong garod, ang malagbas man sa imong puso. Huli ka ini maiisihan, kung ano ang nasa isip nin gabos. Pagurup-hurup. Sa mga pagsakit na Jesus, yaon ang danay na pagdamay asin pagantabay ni Virhen Maria na sa iyang ina. Ini nagpapahiling nin sarong aldaw nin pagkamuot asin pagdamay kan sarong ina sa iyang aki, sa tahaw nin pagsakit. Sa mga kulog asin sakit niya to sa buhay, igwanin sarong ina na nag-aantabay asin nagtatangis kung kita napapasala. Si Santa Maria, danay na yaon sa pagtabang sa mga tawong nagmamaot na magbagong buhay. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, panua kami nin pagkamuot, asin pagtubod, arog kay Birhen Maria. Siya nagtalubo sa pagtubod, pano ning kadefisilan sa pagsaksi kay Kristo, sa pagpaasan kon sa iyang krus, himatea ang samuyang pamibi, na ang mga kamunduan na samong namamatean, darakan samong mga kasalan, masanglianin kaugmahan asin maranga sa presensya kan sarong ina, na nagpapahid kan sa tong mga luha, darakan mga kahandalan asin problema, na iyo ang nagpapagabat sa to, lugod kita da imawaranin paglaom sa buhay, nin pagbabago sa lambang sarong ina, na magantabay sa to. Amen. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang but mo sa daga, ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Dalan pa Kalbaryo, naherakan ka, kaming makasalan, kaherakan man. Ikalimang istasyon, tinabangan ni Jesus si Simon Sireneo sa pagpaasan kan krus. Sinasamba asin inuumaw mi kakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong cross, tinubos mi ang kinaban. tataramo nin Diyos. Kan si Jesus sa indang ilinuwas, linakop ninda si Simon Sireneo na papuli hali sa uma, asin pinapaasan ninda sa iyan krus sa hudyan ni Jesus. Pagurup-hurup. Sa pagpaasan ni Simon kan krus, ipinahayag ang mga Kristiyanong pagtabang asin pagkamuot sa kapwa. Ang pagtabang, daay naghihiling kung si Isay, ang sa iyang tinatabangan, asin kung piraan sa iyang maitatabang. Si Simon Sireneo, modelo kan sarong Kristiyano, na bukas ang mga palad sa paggawgaw, asin pakisumaro sa pagsakit kan iba. Lugod ang mga kandidato sa mga posisyon sa gobyerno, makanood na gamiton ang mandato asin kapangyarihan, tanganing iunat ang mga kamot, asin buksan ang mga palad sa pagtabang sa kapwa. Asin maghamanin mga pulisiya, asin programa na mapaasan kan mga daradarang kapagtiusan kan banwaan.
idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, itinunong mo sa mo ang karahayan asin tinawan mo kami ninda mabilang na biyaya, tanganin maging kasangkapan sa pagtabang sa iba. Ipinapamibi niya mo ang gabos na aspirantes sa posisyon sa gobyerno, naribayan ang nin pagkamuot sa kapangyarihan, nin pagkamuot, asin gamito ninda, ang mandato na itatao kang banwaan para sa inda, maging mahigos sa pagtabang sa mga nagtitios, asin inaapi. Sindalugod maging Simon Sireneo, na andam makisumaro, asin magsakripisyo, na mayong hinahagad, ning ano man na balos. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa Ang sa langit. mong kakanon sa aroalda, mo sa moya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Kaming tampalasan, kami ang dahilan, kan simong pagtios sa mahal na krus. Ikaanom na istasyon, pinahida ni Veronica ang lalawgon ni Jesus. Sinasamba asin inuumaw mi ika kagurangnan, tataramo ng Diyos, siya matalubo, siring sa supang, sa satuyang atubang, siring sa gamot, nayaon sa daga na alang. Nahiling ta na siya daing lawog na makawiwili, daing kamahalan, daing kagayunan. Ikinaungis asin isinikwal, nin katawuhan, tagob nin kamunduan, pano nin kasakitan. Sa atubang niya tinatakpantaan sa tung lalawgon, siya pinaghabuan, asin daita, ginalangan. Paghurup-hurup, si Veronica naghinguwa na magdulo kay Jesus, asin pahidan ng sa iyang lalawgon, minsan ngani takot sa mga soldados na nagpapasakit kay Kristo. Ang mga gawing ini nagpapahiling kan tunay na paglingkod sa Diyos, minsan sa tahaw nin kahandalan, asin daing kasiguruhan. Bilang mga peregrinos nin paglaom asin aki nin Diyos, kita sinasadol na dailugod magin sarong lugad, napapahidon pa, kundi bulong na magtataong paglaom, huli kan sa tung dusay na paglingkod, asin maurop na pangaputan ang liyenso ni Jesus sa satuyang buhay, asin matala ang Diyos sa tela kan sa tung mga puso. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O kagurang na niya mong Jesus, sa imong makuring pagsakit yaon si Veronica, na nagpahid kan sa iyang lalawgon. Sarong dakulang balaog, an apudon mo sa paglingkod sa imong simbahan. Padagos lugod kami sa pagpahid, kan mga lugad, kan sa imong simbahan, asin tarabangan mo an pag-umay, kaini. Daiman lugod kami maging mga parapas sa luib sa lambang saro, kundi maging bulong na magtataonin kaumayan sa kinaban. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa roaldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa imong pagpasan, napadungkal ka, nin si kagabatan, krus nin kasalan.
Ikapitong istasyon, ang ikaduwang pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba, asin inuumaw mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramo ng Diyos. Para sa mga inapod, Hudiyo asin Griego, si Kristo iyon kapangyarihan asin kadunungan ng Diyos. Hulitaan karungawan ng Diyos, urog na madunong kaysa kadunungan ng mga tao, asin ang kaluyahan ng Diyos, urog na makusog kaysa kusog nin tao. Pagurup-hurup. Sa gabat kan krus, sa mga pagtuya-tuya kan mga tao, asin sa pagluya kan sa iyang hawak, si Jesus napadungkal giraray. Alagad, padagos na minabangon, asin naglalakaw, tanganing makamtan niyato, an panugang kaligtasan. Kadakla na beses kita napapadungkal, ninhuli kan paulit-ulit nakasalan. Minsan man napapadapla, dara kan natural na kalamidad, o mga pangyayari na nagpadisganar sa tung magpadagos sa buhay. Sa mga paulit-ulit na pagkapadungkal asin problema niya to, kita inaapodan na ulit-uliton taman na magbangon asin magpadago sa pagbaklay, pasiring sa pagbagong buhay, sarong buhay nin kabanalan, asin yaon sa Diyos. Idulot nato ang siyang mga pamibi. O Diyos, na burabod din buhay, ikalugod ang magin kusog kan mga tawo, na biktima nin mga kalamidad, kan buhay asin paulit-ulit, na nahuhulog sa parehong kasalan. Namimibi kami, na dai kami madaog kan sugot, asin dai madisganar na magpadagos. Nagtutubod kami na sa paulit-ulit nyamong pagbangon, kami man nagtatalubo sa alan asin nagiging madunong sa buhay. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Tao mo sa muyang unyan, asin mo kami kan sa mong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Kami nagtatangis, binagbabakho, nga di ming makamtan, kapatawaran. Ikawalong istasyon, nasa bata ni Jesus ang mga babaeng nagtatangis sa Jerusalem. Sinasamba asin inuumaw mi ikakagurangnan, Huli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. amo ng Diyos, dakol na tao ang nagsunod sa iya, asin dakol na babae ang nagtangis, asin nanambitan, huli sa iya. Pagurup-hurup, dakula ang paggalang asin pagmidbid kan sa tuyang kagurangnan sa mga kababaihan, urog ng gayo sa mga ilo, balo, asin mga inabandona kan sosyedad. Kung kaya man ang mga babae sa Jerusalem, makurian pagtangis sa pagsakit, asin inagihan ni Jesus. Lugod kami man ang mga parasunod kay Kristo, maging kasurog, mga kababaihan, mga kaakian, asin maluluya, pangadtamanan ang sa indang dignidad, asin tawan ng ligtas na lugar, asin boses, ang kababaihan, mga kaakian, asin maluluya sa satong susyudad. Idulot niya to ang satuyang pamiipi. O Diyos na makakamhan, rinaranga mo ang mga babae na nagtatangis sa Jerusalem. Pinagmaawot mo na mahiling nindaan sa indang dakulang kahalagahan sa kahadean ng Diyos. Siring man, ipinapamiipi niya mo sa imo na ang mga kababaehan matauwanin nagkakanigong oportunidad na makapagpahayag kan sa indang paglingkod sa imo, asin matapos ang mga pang-aabuso sa inda. Warasan mo man kan sa imong biyaya ang mga kaakian asin maluluya, tanganing sinda matauwanin atensyon asin pagmangno na kinakaipuhan ninda. Amen.
Nyamo niyaon sa langit, babanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang sumong kakanon sa aral daw itaumo sumuya ngunyan. Asin patawadan mo kami sa samuyang mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sulugot, kundi agawa kami sa maraot. Magbagunin buhay, sala talikdan, sa tung pagtangisan, pinagsulsulan. Ikasiyam na istasyon, ang ikatulong pagkapadungkal ni Jesus. Sinasamba, sininuumaw, mi ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong cross, tinubos mo ang kinaban. tataramo nin Diyos. Igwa ako nin sarong bunyag na aakoon, asin kaniguan na gayon sa kuyang kamautan, na iyan mautob na. Pagurup-hurup, padago si Jesus sa pagbangon, padago sa paglakaw, malinaw ang katuyuhan kan krus, iwan kaligtasan, kan bilog na katawuhan. An kulog asin sakit, darakan pagkagurang, nagpapabanal, kunini inaako asin kinakahirasta sa pagtubod. Nagtatalubo kita sa biyaya nin Diyos, kun mapaghurup-hurup kita, nakikihiras sa mga nagsasakit, pagsakit ni Kristo. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, ang mga kulog ning kahilangan, asin kaluyahan, huli kang pagkagurang, magdaralugod, sa tuwang niyam may edad, na maging madunong, asin marigmat, sayro kan Diyos sa saindang buhay. Tukdoy kami na mapakumbabang huguson, asin akoon, ang pagliwat kan mga taon. Asin daimi lugod, lingawan, ang mga kamagurangan, na iyo nagdadara sa mo sa pamilya kan mga paratubod. Lugod magtalubo kami sa kabanalan, asin kadunungan, tanganing mamansayan mi sa huring aldaw ang samong buhay, ang kaligtasan na itinagama mo para sa mo. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa Sa mong langit. kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Gubing hinalean, hawak mong mahal, lugad mo na buksan, pagtios naman. Ikasampulong istasyon, si Jesus sinalian nin gubing. Sinasamba asin inuumaw may ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaban. tataraw mo nin Diyos. Pagkapakuan kay Jesus sa krus, pinag-apat kan mga soldados an sa iyang gubing. Tigsaro lambang soldados, dai hiniro ang tunika. Sarong tunika na dai tinahi, kundi bilog na hinabol. Ang mga soldados nagsabi, dai nyato pagbarangaon, kundi pagripahan, kun mapakiisay. Digdi na utob ang kasuratan, pinagbarang anindaan sa kuyang gubing, asin ang sa kuyang tunika pinagripahan, ini ang ginibo kan mga soldados. Paghurup-hurup, dai na kontento ang mga soldado sa pagpasakit kay Jesus, dai ninda ginalangan ang Diyos. Si Jesus padagos na nakakamati nindaing paggalang sa paagi kan mga pobreng hinuhubaan ng dignidad, respeto asin buhay. Bilang mga Kristiyano, ipaglaban niya to si Jesus sa paagi ng pagtaram asin pagtuyaw sa mga mapang-abusong sistema na nagduduhagi kan dignitas kan sa tung mga kapwa, urog na ang kapobrihan. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, tinawan mo kami nin dignidad bilang mga aki mo, kan kami gubingan mo, kan sa imong kaligtasan. Alagad akol ang pwersa na buot mong magraot
nabuot magraot kaini. Patawad kami, magiging mga para sa luid sa imong mga kapwa. Kung kami mapanglait sa indang kamugtakan, kung kami daing boses na magtindog para sa sainda, asin minsan pinipili ming hilingon sana, ansa mong mga tugang na nagsasakit. Irayo mo lugod kami sa gabos na kasaalan, urog na sa pagiging gahaman, asin birika ansa mong mga puso, pasiring sa imo tanganing makanood kaming mapangataman at ang dignidad kantugang nyamong napapaha sa katanusan. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa aldaw, itao mo sa muya ang unyan. Asin patawaran mo kami kan samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa krus ka ipinako, pagtubos mo, kami nangangako, mamuot si mo. Ikakagsarong istasyon, si Jesus ipinako sa krus. Sinasamba sininuumaw mi ikakagurangnan, Ninuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramo nin Diyos. Pag-abot ninda sa lugar na inaapod Kalbaryo, ipinako ninda si Jesus sa krus, asin manan mga tulisan. Saro sa wala, asin saro sa too. Si Jesus nagsabi, Ama, patawada sinda, dain ninda aram, ang sa indang ginigibo. Paghurup-hurup. Pagpapatawad ang balos ni Jesus sa lambang kulog na sa iyang inako. Iniaan ka mautan kang Diyos, na darahon kita gabos sa pakikipag-ulian. Sa gabos na kulog, pagpapatawad ang maninigong balos. Sa lambang pagtraidor, pagpapatawad ang minabugkos. Kung kita nabubuhay sa pagpapatawad, mayong kulog, mayong kasalan na mangingibabaw sa kinaban. Katuninungan para sa gabos na pinapaurog ang pagpapatawad. Ang gyera, ladawan ng estado na mayong katuninungan. Ini mayong marahay na idudulot sa katauhan, kundi pagkawasak ng tiwala, asin, progreso. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O mapagpatawad na Diyos, padagos sa mong tukdoan, andala nin pakikipag-ulian, asin pakikipag sinarabot sa botan. Daika minasuko sa katagasan kan sa mong mga puso, sagkudno arin ka paulit-ulit na badulot kan sa imong sadiri, para matanyog ang mga lideres kan nasyon na nagkakabaranga, darakan pagkamkam kan mga natural na yaman, na minaresulta sa gera, asin daing tunong nakariribukan. Lugod kagurangnan, mahiro ang mga puso kan lambang lider kan mga nasyon, tanganing ribayan ang mga badil asin gamit panggera, nin mga armas nin pagkamuot, kugos nin pagkasararo, asin kamot nin pagtindog, nin sarong tuninong na kinaaban. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ansa mo unsaral daw, itaw mo sa muya ngunyan, patawadon mo kami kasi sa mong mga na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Sa krus ka nagdusa, sa krus nagadan, kami kaherakan, tama kasalan. Ikakagduwang istasyon, si Jesus nagadan sa krus. Sinasamba sininuumaw may ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataraw mo ni Diyos. Pagka namiti kan suka, si Jesus nagsabi, natapos na, dangan idinuko an payo, asin na utsan. Paghurup-hurup,
Idinulot ni Jesus ang sa iyang buhay bilang pinakaurog na gawi nin pagsakripisyo asin pagkamuot sa tong mga tawo. Ang pagkagada ni Jesus, nagbunga nin sarong regalo, iyo ang pagtubos kan sa tong mga kasalan. Ang sa iyang pagkagadan, bako sana sa mga matanos, kundi para man sa mga parakasala, mga dai nagtutubod sa iya, mga tawong nagtutumang sa simbahan, asin mga dai pa nakamansay kan liwanag kan ebanghelyo. Idulot niya doon sa tuyang mga pamibi. O Jesus na paratubos, ang pagdusay mo kan sa imong buhay duman sa krus, nagtao sa mo kan regalo nin Diyos noon na buhay, asin bagong relasyon sa Ama. Paliwanagi ang mga isip kan mga nagsasayuma kan sa imong presensya. Tabangin ang gabos na nadaya kan ideolohiya, asin pagsarig sa sadiri, na maibalik sinda sa sarong aripompon, sarong katiripunan kan mga paratubod ni Kristo. Lugod ang sa imong pagkagadan, maging mitsa, natantyanon, asin pukawon, ang mga taong nagtuturog sa pagtubod, asin mamati na ninda, nalilingawan kan simbahan. Tabangi man kami na ang liwanag kan sa imong pagkabuhay liwat, may darami sa mga puro kang kinakban. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa Ang langit. sa mong kakanon sa aroal daw, itaon mo sa muya ngunyan, asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. O inang mamundo, puso mo tagob, dahil sa pagtios, aking si Jesus. Ikakagtulong istasyon, si Jesus ibinaba sa krus. Sinasamba sininuong mo may ikakagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubuswan kinaaban. tataramo ng Diyos. Sarong lalaki na ang ngaran Jose, kaayon sa sanggunian, asin taga Arimatea, nagduman ki Pilato, asin hinagad ang bangkay ni Jesus. Pagurup-hurup, ibinaba ang hawak ni Jesus hali sa mahal na krus. Linubos niya ang gawi nin kapakumbabaan. Bumbinaba pa siya sa runa kan mga gadan, asin binuksan ang tatanin kaligtasan sa gabos na nagin maimbod bago kan sa iyang pag-abot. Ginigirumduman niya to ang mga umboy na daib na tinugutan na makamati kan krus digdi sa kinaban. Inagaw sa indaan buhay asin oportunidad na makasaro sa katiripunan kan mga paratubod ki Kristo. Danay kitang magtaram sa kasalan ni aborsyon. Dai kita magtugot na ibaba ang buhay kan si isay man rugnaan mga aki na daing laban, kundi tukduan ang labang saro kan responsableng paggamit kan sexualidad. Idulot niya to ang satong mga pamipi. O makakamhan na Diyos, sinabi mo kan huring pamanggi, ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Ika nagtataonin pangarogan asin pagirumdum sa mga ina na ang sa indang hawak para sa iba, bakong para sa sadiri sa naninda. Kagurangnan, huli sa imong pagkaherak, iwaras mo sa mga aki na naging biktima kang aborsyon ang kaligtasan. Lugod palagos ming rumpagon ang kultura ng pagiging makasadiri, asin paraon ang diklom na pornografiya sa internet. Danay mulugod kami na itukdo na ang tunay na pagtatao kan hawak, iyo ang pagtataong buhay, siring kan ginibo kan aki mo na si Heso Kristo. Amen. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, nin siring sa langit. Ang sumong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa mong paratubos, kami
kahiyasan sa mga kasalan kami rayuan. Ikakag-apat na istasyon, ang hawak ni Jesus ilinubong. Sinasamba, sininuumaw may ikakagurangnan, Sinubos mo ang tinaban. tataramo ng Diyos, ang hawak ni Jesus tinanggal, pinato sa tamong, as ibinugtak sa lulubngan na tinuki sa gapo, daipan nin ilinubong duman. Paghurup-hurup, ang hawak ni Jesus ilinubong, may paggalang na dinaraan hawak ni Jesus sa lulubngan, ang kagadanan bakong katapusan nin buhay, kundi kapinunan nin buhay sa kaibahan nin Diyos. Kung kita magadan sa katanusan, makikisumaro man kita sa buhay na daing kasagkuran, asin katinunungan na kaibahanan kagurangnan. Lugod at amanuntaan sa tong hawak, asin manan sa tong kapalibutan, tangani makapagdulot kita nin maninigong atang, asin ierokan, digdi sa kinaban. Idulot niya to ang satuyang mga pamibi. O Diyos na makakamhan, sa imong pinabanal ang hawak kan tao, kan inihimuon, ladawan mo asin suluto ni Kristo ang gubing nin pagkatawo. Tukdoi kami na ilubong ang mga bisyo sa samuyang buhay, na nakakaraot kan samuyang pisikal na hawak, asin talikdan ang kasalan na nakakapagbanga man sa hawak ni Kristo ang simbahan. Siring man, makanood man kaming magtalbong nin mga kahoy, asin pananom, tanganing ang samong kinaban, maging ligtas asin labas na iirokan para lambang saro, asin kan mga nilalang mo. Lugod da imi paglingawan, naan kapalibutan, saksi asin tanda man, kan sa imong gibong kadunungan. Amen. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawaron mo kami kan samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Sa atong ipagrukyaw, asin umawon, sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Sa atong ipagrukyaw, asin umawon, sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Sa atong ipagrukyaw, asin umawon, sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Sa atong ipagrukyaw, asin umawon, sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Sa atong ipagrukyaw, asin umawon, sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Sa atong ipagrukyaw, asin umawon, sa atong paratubos, si Kristo Jesus. Ikakaglimang istasyon, si Kristo na buhay liwat. Sinasamba sininuumaw may kagurangnan, Ninhuli sa mahal mong krus, tinubos mo ang kinaaban. tataramo ng Diyos,
An anghel nagsabi sa mga babae, "Dai kamo matakot. Aram ko na hinahanap nindo si Jesus na pinako sa krus. Dai nadigdi, nabuhay liwat, siring sa saiyang sinabi." Paghurup-hurup, si Kristo na buhay liwat, dakulang kaugmahan ang namatean kan mga disipulo, kan maaraman an sa iyang Diyos no na pagkabuhay liwat. Kung kita magadan sa kaibahan ni Kristo, kita man mabubuhay sa kaibahan niya sa langit no nakahadian nin sa tuyang Ama. An paagi kan pagiging buhay na simbahan, iyo ang pagkakaigwanin panahon na magdangog sa mga nasasakupan, hilingon ang tunay na kamugtakan, asin ipamati na ang gabos may kaibahan sa pagbaklay, pasiring sa kahadian kan Dios. Iyo ini ang mauwot kan sa tong simbahan ngunyan na magin sinudal, daraan maliwanag na paglaom, sarabay pasiring ki Kristo. Idulot niya to ang sa tuyang mga pamibi. Umamurawayo na Diyos, binuksan mo para sa samo, andalan pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Kami tinuktukdoan mo na magdangog asin maghimate sa mga tugang niya mo. Kami sinasadol mo man na dumanan asin hilingon ang kamugtakan kan mga nawawalat, nagtuturog asin malipot na sa pagtubod. Tanganing buhayon, isaro asin iliwat na magin kaayon sa sarong aripunpon kan mga paratubod ki Kristo. Lugodanay ming maisabuhay ang espiritu nin sinodalidad sa samong mga pamilya, ang saradit na kristyanong komunidad, asin kung sain man ang mga aki mo nakawarak. Lugod sa huring aldaw, ika ang samuyang masabatan, sa tatakan kalangitan, asin dumantawanin nagsusupay na kaugmahan. Amen. Ama niya mo, niyaon sa langit, pabanalunan ngaran mo, magdatungan kahadayaan mo, mangyari ang but mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa roal daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hara kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Bagong puso, bagong buhay, lalagasa mo kakurangan. Bagong puso, bagong buhay, lalagasa mo kakurangan. An sa tuya pong ginibong ugawi ining pigistasyon, iyo po an sa tong pakikisumaro sa pasyon kan sa tong kagurangnan na si Jesus. Kaya makipagkooperar asi magpartisipar po kita sa gawing ini. Tayo po ini an saro sa mga maski po paano konkretong pakikisumaro niya to sa satong kagurangnan, sa iyang pasyon, sa iyang pagtubos para sa sato. Asin sa puntong ini, gusto kong pasalamatan po ang mga disipulo sa pangingenot kan Bagong Pedro ngunyan, ni Pay Badong Natabinas, kan sa diri kang anda kan Ladawan kang Nazareno, kay Pay Nonoy Namuruda. Salamat sa mga nanganam sa lectors sa pangingenot ni Manay Julie Fernandez. Tamang-tama man lang po palanaan sa tong pagpuon, no? So mapuon kita, pakatapos kang chaplet, no? Pakatapos kang chaplet, puuna na po niya to an pag-istasyon. Ta iksak alos tamang-tama lang sa satuyang misa o sa sunod na aktibidad sa misa. Kasubuan ko ya alos nagpuong kita mga pa alas 3:30 kaya medyo kunya nang yan 4:15, no? So kung mapuong kitang paka-chaplet halos tamang-tama man lang. Ta kung mapuong man kakatang alas 4 ani ba sa endo pero man late, no? Tamang-tama lang na nagpupuong kita mga kunya na tanganing sa mga late makalaog man sa misa, ano?
Mamibi kita. O kagurangnan, niya mong Jesus, sikaan sa muyang kaibahan, sa pagbaklay sa dalaning pagsakit, pagsulsul dalaning pagkamuot, sa samuyang pagurupurop, kan sa imong pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, mapamibi man niya mong pinagurupurupan ang sa mong pakikira sa imong sakripisyo ning pagkamuot, ang ginibo niya mong pag-istasyon, idinudulot niya mo bilang gawi ning pagpenitensya, sa samuyang pagpasalamat, namibi man kami, na may man niya mo ini, takaning ang gabos darahon sa pakisamaro sa imong sakripisyo, na yan madara sa muya sa imong kahadian, ininagan mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ito ko ang saindo mga payo sa pagbendisyon. Ang Diyos Ama, ninmong pagkaherak, na sa pasyon kan bugtong niyang aki, nagtao saindo nin aarogan nin paggamot. Magwaras na sa paglingkod sa Diyos sa sing katauhan, magkamits ka mo, kandaing masabing balaog kan sa iyang bendisyon. Amen. Tangani makamtanin hali sa iyan balaog nin buhay, na daing kasagoran, nahuli kan sa iyang kagadanan sa kinaban, nagtutubod ka mo na makalikay sa kagadanan na daing kasagoran. Amen. Mantang nagsusunod ka mo kan sa iyang mga paarog, sa pagpakumbaba, magkamit ka mo. Anagagadan para sa sadiri lamang. Diyos, marahay na hapon po mga tugang. Hunyan po iyo an enot na Domingo kan Kwaresma. Idulot po niya to ang mga intensyones ngunyan na aldaw. Thanksgiving and petition mass in honor of Jesus Nazareno, dulot ni Mr. and Mrs. Romeo Manalo and family. Thanksgiving mass, dulot ni Mrs. Rebecca Baguio and family. Thanksgiving mass, dulot ni J. Prebosa and family. Para sa kapahingaloan kan kalag kan mga minasunod. Sa kalag ni Jesus, dulot kan Brunsal family. Sa kalag ni Paz, dulot kan Peralta family. Sa kalag ni Marilo, dulot ni Mrs. Lilia Bual and family. Sa kalag ni Jason, dulot kan Canal family. Siring man, Thanksgiving Mass and Petition Mass in honor of Jesus Nazareno, dulot ni Mr. and Mrs. Leonardo Moruda and family. Antawo linalang na may kaluyahan. Siya nagkasala asin kaipuhan na makipag-ulian sa Diyos. Kaipuhan ang grasya nin pakikipag-ulian. Kunan kasalan sarong pagsuhay sa kabutan kan Diyos, ang grasya iyuman ang madara sa tuya sa pag-ako kan Diyos non na kabutan.
Mga tugang matinugpuan gabos sa pagpuon kan selebrasyon. Sa ngarang kanama, asingkan aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, tangani kita magkanig magdulot kani mga banal na misteryo. Rumdo mo na sin pagsulsulan niya to an sa tuyang mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kang mga parakasala, Kristo, mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tao kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, warasan sa mo, nauli kayo ning taon-taon agawi, kan sakramento kang kwaresma, magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini sa angay na pagkabuhay. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon, matukaw po. Si Adan nagkasala, asin luminaog man ang mga kaluyahan, nadarakan pagkakasala.
Kaipuhan na labanan niya to ang mga sugot na minaraot kan sa tuyang pakikiibahan sa Diyos. Mga tugang hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Henesis. Hinimo kang kagurangnan Diyos ang tao, alpog nahali sa daga, asin hinayupan niya ang dumo, kan hinangos nin buhay, siring na ang tao naging buhay na kalag. Nagibo ang kagurangnan, Diyos ning tatanan sa idin, sa sirangan, asin ibinugtak niya duman si tao na hinimo niya sa Eden, sa sirangan. Pinatrubo kang kagurangnan Diyos sa daga, ang gabos na kahoy na magayon, paghilingon asin marahay na kakanon ang bunga. Siring man ang mga kahoy ng buhay, sa tahaw kang tatamnan, asin ang kahoy kang kaaramanin marahay, asin maraot. Ang halas yan urog, katuso sa gabos na may buhay sa lantad. Ginibo kang kagurangnan Diyos, nagsabi ang babae. Totoo nagsabi ang Diyos, dahil ka mo magkakan sa arin manakahoy sa tatamnan. Nagsimbag si babae sa halas, sa mga bunga kang kakahuyan sa tatamnan. Makakakang kami, alagad dapit sa bunga kang kahoy, na nasa tahaw kang tatamnan. Nagsabi ang Diyos, dai kamo magkakan kaiyan, ni magdot-dot, tanganing dai kamo magadan. Nagsabi si halas sa babae, dai kamo magagadan, kundi aram kan Diyos na sa aldaw na magkakang kamo kaiyan, mamumuklat ang sa indong mga mata, asin magigi kamong siring sa mga Diyos, aram kun ano ang marahay, asin maraot. Nahiling kang babae na marahay, ang kahoy na kakanon. Magayon sa mga mata, asin nakakadagka ining kahoy, tanganing maging maduno, kuminoanin bunga, asin kuminakan. Tinawan man ang kaiba niyang agom, asin kuminakan, dangan iminuklat, ang sa indang mga mata, asin nakagimadmad sinda sa huba sinda, kaya nagtahi ning dahon sa igos, asin nagibo ning pantapi. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa Salmo Responsorio, ang gabos po, masimbag, mahira ka o kagarongnan, ta kami magkasala. Mahera ka kagurangnan, ta kami nagkasala. Kaugayi ako, O Diyos, sosog sa imong karahayan, sosog sa imong pagkaherak, punasa ang sakong kasumbikalan, hugasi ako, hali sa sakong sala, sa sakong kasalan, linigi ako, simbag po. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Sa sakong kasumbikalan, namibidbirang ko ang sakong mga kasalan, danay kong kaatubang sa imo sana ako nagkasala. Ang maraot sa imong mga mata, ginibo ko, tanganing mahiling kang suripot na mga tataramon mo, malinig sa imong paghukom. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Pusong malinig lalanga ako, O Diyos, asing espiritong andam, baguha sa buot ko. Hari ako pag subula, hali sa atubong mo, asin ang banal mong espiritu, dais ako magpaghalia. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Ibalik mo sa ko ang kaugmahan sa tabang mong kaligtasan, asin sa espiritong minasunod-sunod, kabita ako kagurangnan. Bukahaan sa kunguso, asin ang sa kunguso,
magaharubay kan sa imong kaumawan. Mahera ka o kagurangnan, ta kami nagkasala. Sa paagi kan gawi nin kaligtasan ni Kristo, dinaog ang kadikluman na darakan pagkakasala. Si Kristo nagadan, alagad siya na buhay liwat. Magsarig kita sa iya. Mga tugang hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya siring nahuli kan sarong tawo, luminaog sa kinaban ang kasalan. Asin huli kan kasalan ang kagadanan. Asin siring luminakop sa gabos na tawo, ang kagadanan kawasa nagkasala ang gabos. Ta, bago kan tugon, igwananin kasalan sa kinaban. Asin bagaman dai ikakirbilang ang kasalan kon mayong tugon, naghadi ang kagadanan poon ki Adan, sagkod ki Moises. Dawa sa mga dai nagkasala, ninsiring sa paglapas ni Adan, na iyon ladawan kan madatong. Alagad bako siring sa pagkahulog ang biyaya na itinao. Takon sa kalapasan kan saro ang dakol na gadan, lalo man na nag-urog ang grasya kan Diyos, asin nanugay sa grasya kan sarong tawo na iyo si Hesu Kristo para sa dakol. Ang balaog bako siring sa mga bunga kan pagkasala kan saro. Taan paghukom unong kan saro para sa kapadusahan. Alagad ang biyaya pakatapos nin dakol na kalapasan para sa katanosan. Takon sa paglapas kan saro, naghade ang kagadanan huli kan sarong idto. Ang mga nagkakamit pa daw kan kadagyaan nin grasya, asin ugay nin katanosan, lalo nang maghahade sinda sa buhay huli kan saro, na iyo si Hesu Kristo. Kaya, siring nahuli kan paglapas nin saro, napapasagabos na tawo ang katanosan nin buhay. Ta siring nahuli kundi ipagkuyog kan saro na himong parakasala ang dakol. Siring manhuli kan pagkuyog kan saro, hihimuhon na mayong sala ang dakol. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susub ti San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Dangan dinara si Jesus kan espiritu sa disyerto, tanganing sugutan kan diablo. Nag-ayuno, 40 aldaw sa 40 banggi sa huri na gutom. Nagdulok ang parasugot at sinagsabi sa iya, kung aki ka kan Diyos, magsabi ka na magapong ini maging tinapay. Alagad siya nagsimbag. Nasusurat, bako sa tinapay sana mabubuhay ang tao, kundi sa labang tataramo na nagluluwas ang usok kan Diyos. Dangan dinara siya kan diablo sa banal na syudad asin pinatindog sa alituktok kan templo. Ang sabi sa iya, kung ika, aki kan Diyos, magtagbang ka. Ta nasusurat, tutugunon niya ang sa iyang mga angeles para sa imo, asin sa mga kamutinda, sasaluon ka. Tatibaad masingkog ang mga bitis mo sa gapo.
Nagsabi sa iya si Jesus, nasusurat man, dai mo pagsusugutan ang kagurangnan mong Diyos. Giraray ginawa siya kan Diablo asin dinara sa halang kaw na bukid. Ipinahiling sa iyan gabos, nakahadian kang kinakban, sakaan sa indang kamurawayan asin sinabihan. Inigabos sa imo ko itatao, kunlok mong magsamba ka sako. Dangan ang sabi sa iyan ni Jesus, layas Satanas, tanasusurat, ang kagurangnan mong Diyos, ang pagsasambahon mo. Asin siya sana ang paglilingkudan. Dangan binayaan siya kan Diablo, asin uya, ang mga angles, nagdulok, dagos naglingkod sa iya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo, matukaw po sa paghimati kan humiliya. Ngayon sa enot na Domingo kan Kwaresma, ang sa tuyang pag-andam para sa Misteryo Pascual kan pagkabuhay liwatin kagurangnan. Ang pangapudan sa sato iyo na kita magbakli halik sa buhay ning karatan, pasiring sa buhay ning katanosan, o pasiring sa buhay ning kabanalan. Ngunyan mahiling niya to sa satuyang mga binasa, no, kung ano ang nangyari, as hindi din niya to sa tuyang luhay-luhayon. Ano ang, kaya ang mga bagay ni sa tuyang simbagon, intindihon niya to, ano ang kasalan? Pangdua, paano kita nagkakasala? Well, primero, ang karatan o ang kasalan, yan saro sa mga inaapod niya tong karatan o sa English, inaapod niya tong evil. The opposite kang evil, no? May iba kundi inaapod niya tong goodness o ang inaapod niya tong karahayan. Ngunyan, kung sa tuyang susundan ang libro ng Genesis, anong sinasabi ni mahal na Diyos? Sa kada bes na siya nagibo, ang sinasabi niya na ang nahiling niya na ang gabos marahay. So gustong sabihin na ang gabos na linalang niya asin yaon sa kinaban, maray palan. Ngunyan, kung ang gabos palan maray, no? Ano palan ang gustong sabihin kang karahayan? No? Goodness, no? Ang gustong sabihin kang goodness, mas more or less, synonymous with anything that exists, no? That is an aspect of kang being. Ang gabos na nag-exister, that is good, no? Ngunyan, ano ang inaapod niya tong evil, no? Ang totoo lang, ang sabi ni Dakayan, ang karatan o ang evil, daiman talaga nag-i-exister in itself, no? Alagad, nag-exister yaon lang ang karatan because of goodness. So, anong gustong sabihin pa lang kang karatan? Kung ang evil, ang gustong sabihin na basic definition kang evil is that evil is the absence of something that is supposed to be present or the lack of goodness, no? Ang kawaran nin karahayan sa sarong bagay that is supposed to be there. No, so kaya igwa kitang ng iba-ibang klase ng karatan. Halimbawa, igwa kitang inaapod na natural sa physical evil. Yan ang inaapod niya to na sa simpleng tataramon, yan ang inaapod niya tong defect o defecto. Halimbawa, kung igwa ka ning tulong mata, tulo ang mata mo, no? That is physical evil. No? Kung halimbawa, saro lang ang mata mo, no? Lalo na, no? Kung ansay mong sarong, kung duwang mata mo, alagad buta ka, ang apod niya to kayan is yung blindness. Blindness is the absence of sight. No? Ngunyan, kung igwa kitang sa satuyang hawak, we are supposed to be healthy. Igwa dapat kitang maray na salud. Kung kita nagkahelang, no? Ang apod kayan, that's the absence of health. Kung igwa kita ning inapod niya to ning sickness, sickness is the absence of health. No? Kung gustong sabihin ko, igawa kitang helang, ang kaaranin maray na salud. No? So, anything that is against nature, no? It's either lack or sobra, yan ang inaapod niya tong physical defect. Alagad, igwa kitang inaapod na moral defect o ano po niya tong spiritual defect o spiritual evil.
Yan ang nangyayari sa inapod niya to sa partikan sa tuyang mga action sa ating mga gibo. Asin yan, inapod niya itong mga katugang na mga kasalan. Inapod niya itong kasalan. That's why sin is the absence of grace. No? Ang kasalan is the absence of grace o kaya kasalan, iyo ang kawaraning karahayan, no? Sa satuyang mga gibo. No? So yan ang inaapod niya ito ng karatan o inaapod niya ito ng kasalan. So basically, ano ko nasabi ko sa bago, evil itself or karatan da ima nag-i-exister. Nag-i-exister sa nasyanin huli sa iyang pagkukulang o kawaran duman sa to sa sarong realidad. An analogy da kayan iyo an donut, no? So donut, so dating mga donut katong panahon. Ang donut baga igwaning labot, no? Igwaning labot ang donut. Nin huli ta igwaning tinapay, no? Igwaning labot. Mahiling mo ang labot kang donut, nin hulit ay gwaning tinapay. Pero pag mayo na ning tinapay, mayo maning labot. No? Nahiling arog yan ang gustong sabihin. Kaya igwaning labot, nin hulit ay gwaning tinapay. O ini halimbawa ini ang donut. Nahiling nindo ang labot. O mayo na sula sa tinapay, mayo maning labot. So gustong sabihin, arog kayan. Ang karahayan is prior. Ang karahayan is enot kaysa sa karatan. Kaya lang, alibo ang donut, ninhulita, dai tinapalan, ning tinapay, ning tinapay, kaya igwaning labot. No? Pero kung tinapalan mo kuta, mayo kuta ning labot. So it is the lack of perfection that is supposed to be there. So gustong sabihin, ang karatan na, ang kasalan o karatan is the lack of the perfect action o maninigong action. Maninigo niya itong gawi na daay niya ito nagibo. No? So diyan kita, yan ang basic thing tungkol sa basic definition, at least consideration pag-abot sa kasalan. Ngayon, paano pa lang kita nagkakasala? Hilingon niya ito ang pagbasa sa enot na pagbasa na nanagog niya ito sa libro ng Genesis. Ang sabi, no? Si Adan, saka si Eva, sinabihan katong halas, ipinagbabawal dahil kamo, dahil pinapakakan sa indo, ang bunga, nayaon dyan sa tahaw kang hardin. Anong sabi ni Ninda? Dahil man nga kami dahil sa pinapakakan. Sinabihan niya kami na pag kami nagkakan kan bunga nayaon, kan kahoy sa tahaw kang hardin, kami magagadan. Anong sabi ni kang halas? Dahil man nga ako magagadan. Pag kinakanindo, ang bunga sa kang kahoy sa tahaw kang hardin, mabubuksan ang sa indong mata. Maaraman nindo ang tama sa kasala. Considering you will be like God. Kamo magiging Diyos. So uyining mo niyan ang nag-insight, no? Nag-insight lalong-lalo na sa babae, maaraman na ninda kung anong tama sa kasala. So considering magiging arog na sinda kang Diyos. Kaya, the rest is history. Nangyari, kinakaninda, so, sumunga. No? Pinagprobaran sinda, sinugutan sinda. No? Nag-give in sinda, pinili ninda. No? Pinili ninda, nabalgahon ang gusto ning kagurangnan, ninhuli sa indang kamautan. Their need, no? Nahiling ninda, ang sa indang pangangaipo na dapat maaraman niya ito ang tama sa kasala, tanganing maging arob kita sa mahal na Diyos. No? Sa Ebanghelyo, si Jesus pinagsugutan man. Nagugutom siya. No? Talaga-ayuno. He's in need. May pangangaipo siya. Kaipa niya ng tinapay. No? Alagad, sabi ng kagurangnan, bako sana sa tinapay na bubuhay ang tao. Pinagprobaran siya, aki ka ng Diyos, igwa ka ng kapangyarihan, igwa ka ng otoridad, tumagbang ka, dahil ka maano. No? Dahil mo pagsugutan ng kagurangnan mong Diyos. Itinao sa iya, pinahiling siya ang gabos na kayamanan kang kinaban. No? Rumayo ka sa Satanas. Anong gustong sabihin? Si Jesus, no? Pinagsugutan man, alagad, dahil nagkasala, ninhulit na pinili niya na utubon ang mahal na Diyos. Pinili niya nabing maimbod sa kagurangnan. So kung siring mga tugang, sain pa lang kita napapasala. Kita nagkakasala,
it begins with our choices. Asin, ang pagprobar sa sato mga tugang nangyayari, asin kadakla na beses, sa panahon na kita nangangaipo. That's why, kung grabe ang satong kamautan, no, yaon dyan naglalaog ang tentasyon para sa sato, asin, because ninghuli ta nangangaipo kita, and most of the times, nagigib in kita. Kaya, di sa inot na pagbasa, anong nangyari? Nahiling ni Eva, nahiling kang inot niya itong mga magurang. Ang pangangaipo, dapat maging arog man kita ng mahal na Diyos. Kaya kinakaninda ang bunga kan kahoy duman sa tahaw kang hardin. Sumahiling niya to kung paano kita tinitintaran. Alagad, kung mahiling niya to, tinintaran enot niya itong mga magurang nagkasala. Si Kristo tinintaran man. Alagad, dahil siya nagkasala. Kundi nautob niya ang kabuutan ni mahal na Diyos. Ano pala nang gustong sabihin ta kani? Gustong sabihin that temptation is not a sin in itself. Ang tukso, bakong kasalan mismo, ang kasalan is indifferent. Ay, ang tentasyon is indifferent. Anong gusto sabihin ang indifferent? It is not a sin or a grace. Kundi, ano pala ang tentasyon? Ang tentasyon o pagsubok is an opportunity for us, oportunidad para sa sato, na magkamit ng grasya o mahulog sa kasalan, depende sa satuyang pagpili. Tawan ko ka muna ng example, kasubang hapon, kasubang aga, araw ka ng example ko. At yan, pakatapos ninyo magmisa, magsimba, pag-uruli nindo, halimbawa, nagdesisyon ka, at yan, magpawalat. No? Dangan, abang nagpapangaji ka, may narisa ka ng sarong pitaka. May nakarisa kang pitaka. Binuksan mo si pitaka, may laog na 25,000. No? May laog, binilang mo. May pangaran, Jessica Barawel. May 25,000. Ito, no, in one way or the other, yan sa, itong nawalat na ito, we call it is a temptation. No? Kung yan, isusuli mo duman sa kagsadiri, yan ang kita nagkamit ng biyaya. Pero, nagkamit ka rin biyaya, na-exercise ta, ang sa tuyang virtue of honesty. No? Pero kung itago mo na, dahil no, pag sabi mo kung sisay pa man, no, paghapon yan, so kita nagkasala. So gustong sabihin, temptation is not a sin in itself, it is indifferent. It is rather an opportunity for us to earn grace o mahulog sa kasalan. Kaya maski sa tuyang pagsakit, halimbawa, igwa kitang mga pinagdadaanan sa buhay ta, it is practically an opportunity sa sato. Opportunity na magtalubo sa satuyang buhay pagtubod o kaya maging dahilan tangani na magluyan sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos. So gustong sabihin, ang temptation is indifferent. Depende sa satuyang pagpili. No? Pinili ni Kristo na sundon ang kanya ang kabuutan kan Ama. Pinili kan satuyang inot ng mga magurang na magkasala. Kaya, at the end of the day, kita mga tugang, nagtatalubo kita sa grasya, o kaya nahulog kita sa kasalan because of our choices. Baka sabihin ta, Father, igwang kita mga justification. Pwedeng na pero sa kani arog kani, igwang kung sisay-sisay pigsasabi ta. There are factors, pero mga tugang, sa kahuri-hurihi, kita manggirana yung nagdesisyon. It is our choice. No? Kaya nga igbabakit ang mga martir, ilang ng mga martir ta, no? Pinapili sinda, gusto mong mabuhay, habuan mo si Kristo. Gusto mong magadan, sige, panindugan mo si Jesus. No? Pinili nindang panindugan si Jesus. No? So considering, at the end of the day, nasa satuyang pagpili. Kaya kung kita nagkasala, no, kaya nag-earning grasya, it begins with our choice. Kaya minsan, pigsusursuban ako ninda, kaya Father, dahil ka ngayon natitintaran, dahil ka nag-ano, sa isip-isip ko, pwede man, kung depende sa matintar. No? Pero, kaya sabi ko sa inda,
At adawa pa yung kataid ko magturog. Kung habo ko, maayo yan mangyayari. No? Pero kung gusto ko, dawabo niya. Baka magkabararian siya ng gusok. No? No? So, it's a matter of, it's our choice. No? Kaya ano taginigibo niya to ang mga ini. Kaya sabi ko, probari. Kaya sinasabi ko sa mga araw kaning mga panahon, ano, kaya taano ta nag-ayuno kita, taano araw kaning nag-istasyon kita, igwa kitang gawi nin mga pagsakripisyo para sa panahon ng Kwaresma. Tanganing pinapapusog niya to an sa tuyang goodwill. Kan mga nakaaging Domingo yan sa pinagtungkusan ta. We have to purify akan sa tong kabutan. Ipo-purify niya to an sa tong kabutan to make it good. Tanganing our choices will always be for good. Kaya kita nagsasakripisyo, kaya kita nagdidibusyon, kaya kita nag-aayuno, asin may mga gibong hera kita, asin igwa kita ni mga pagsasakripisyo, pag-abstinensya, tangani na purmaron niya to, an sa tuyang sadiri, tangani na, dai kita madaling mahulog sa kasalan, asin mapanindugan niya to, an karahayan. Matindo kita sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kanlangit asing kandaga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, kuminilig sa mga gadan. Kani katulungal daw na buhay liwat, hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kad Diyos amang makakamhan. Hali naman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa purpakinabang ng mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na dayong kasagporan. Amen. Sa pagpuon niya to kang panahon ng Kwaresma, may pagsargi kita magdulok sama na nakakaaram kan sa tunga pangangaipo asin maghagad kita kan sa iyang tabang sa pag-andam para sa manindigong pagsilibrar kang Paskwa. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga namamayo kang simbahan. Magpadagos na magiya sa gabos na taho na matinaong maglingkod sa saindang mga komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nakakamati nin pagsubot asin mga nagagabatan ni mga kadipisilan nin buhay, magiyahan ni Kristo asin mapakusog na magtagal. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing at banal na panahon nin Kwaresma, maging panahon nin pagbabago na madarasa to sa pagpahalaga kan mga bagay may tunay asin nagdadanay na halaga sa satong pamuhay-buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghelang, asin mga naghingagdan, patin ang mga yaon sa makuring pagsakit, mapano ka nakakarangang pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga kadugo, asin mga katuod niya tunggadan, matiwasay na makisumaro sa Diyos noon na buhay, sagod pa man. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang nan nanyugaan sa mong pamibi. Langit mo naman sa imong aki sinugutan siring sa mo. Antabay kami sa oras na kami sinusugutan, pakusuga kami sa samong kaluyahan. Asin tabay kaming mautob kan sa imong kabuutan, kasagamos na bagay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia, matukaw po. Sa
Matindog po ang gabos. Magpamibi ka matugang tanining sakwa sinansindong atang. Maako malugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibi kami, gabuha kaming angay, asin maninigong magdulot kay ni mga atang, nauli kay ni nagsisilibar kami kang kapinoonan, kay ning ginagalangan na panahon kan sakramento, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Kung maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas sa danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa iyong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na din kasagoran, lagi Kristo na sa mong kagurangnan. Nasa 40 aldaw, nag-aayuno sa mga kinabano nakakanon, pinapabanal niya ining kaugalian sa paagi niyang pag-ayuno. Asin naglilikay sa kabos na pagdagha, kanhalas kay itong panahon, natukdoan kaming daogo ng kalapaaning karatan, tanganing sa pagsilibrar kan Misteryo Pascual sa banal na pagurupuro. Katapos-tapusi makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya kaiba kang kadakol-dakol na angel sa Sinsantos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan, daing tapos nagsasabi. Maluhod po. Kagurang nani ka na kanang banal, burabo din ka boss sa kabanalan, kini mga atang namibig kami, pamanalakan na buon kan sa imong espiritu, taning para sa umaginhawak kasindugo kan sa mong kagurang nana sa Yesu Kristo. Kan siya sa lugarin niyang buot, pinasuliban sa gud sa pasyon, nagwa kan tinapay asin pagpasalamat binakin asin tinaw sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka mga boss asin magakan kay ni, tenan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman baka pamanggi pagwanya mangkangkali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang madisipulos, ang sabi mag-ako ka mga boss asin mag-inom kay ni, tenan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa magpatawad kan mga kasalan, inipag-ibon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagagadan na sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan, at tinapay din buhay, asing kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat, tapi napagkanig ko unang magatubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimera kami nag-aarang,
na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakob sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong papasiliyon, asing kan sa obispo si Alexandro, asing kang gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherakan sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, taning kay ni Santa Maria Birhen na kan Diyos, kay ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos na kaidto pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig maging kairas kan buhay na dahil kasagkuran mag-omaw, asin magpumraway siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sing kay banyasin sa saya sa imo Diyos ang makamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduhan ka naman nakalig sa tugon na si pinatod kan Diyos na kagulayan ang angasit ang magsabi. Agawa kami sa kabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mong katuninongan. Tani kami natabangan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa kabos na kapurisawan. Bandang kami nagahalat, maubang paglaw, masin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Heso Kristo kagurang nani kinagsabi sa mga apostoles, katuninong ni winawalat ko sa indo, ansa kong katuninong ni tinataw ko sa indo. Hari paglingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika namubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nanda na namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaro ang kamo ni katuninongan.
Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, yung nagpapara kan mga kasaalang kang kinabahan, pala na may napod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kay magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Mamibig kita, Matindog po.
Kagurangnan namibi kami na kaming nabasog kan langit no na tinapay, nahuli kay ni ang pagtubod pinapakusog, ang paglaom pinapapusog, asin ang pagkamot pinapaarog, tanganing makanood kaming magutom sa iya, ang buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon, na may nagikan sa imong uso, o ligi Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita. Salamat po sa mga nagdulot kan atang kang nakaaging Domingo, February 15, 2026. Tesi de la Peña, Augusto Peña Redondo, Salvacion Manacob, Salve Bitbit, Flor de Lisa David, Leonela Reyeg, Santi Talagtag, Raquel Bas, Aida San Gabriel, Maria Cortez, Juliana Porteso, Lori Cortez, Mary Ann Monreal, Violeta Payadi, Rona de Asis, Merna Onagles, Victoria Asuncion, Melody Andal, Lau Ponce, Marites Pana, Preli Alde, Fi San Andres, Mary Jean S. Lita, Victoria Camo, Roselet Agapay, Roberto Bale, Andy Rodriguez, Emily Rodriguez, Eden Villanueva, Felicidad Lee, Nisita Baguio, Gaspar Piliogo, Clear Borse, Efren Cortez, Rodelita Moruda, Leonardo Moruda, Alden and Maria Teresa Bonot, Adelaida Lalong Isip, Jose Gabino, Marilo Malate, Rosalie Balescas, Elesa Abondo, Marieta Montesor. Sa otro semana po, ipipresentar ko po sa Indo ang PowerPoint presentation kan sa tuyang mga idinudulot na atang para ma-update po kita kung pira ng atang ta, asin napasaina, paano niya ito ginagasto. No? So, baka sa next week, sa tuya ipipresentar ko po sa Indo itong mga figures, tanganing updated po kita kung napapasain po ang sa Indo mga dulot. Kasi kung ano ang mga allocation niya to ang sa tuyang mga pinagagastahan. Siring man po, poon po sa aga, Lunes, ibabalik na po niya to ang alas 6 ng agang misa. Dati po baga tinanggal niya to ang alas 6 ng agang misa pag Lunes ta, day off. Pero po, poon po sa aga, ibabalik na po niya to ang alas 6 na aga ng misa. Although day off po yan, mayo po kita kayan misa, maliban dyan, asinan sa tuyong opisina, mayo po kita ng transaksyon. So, poon po sa aga pagirumdom, igwa na po kitang misa alas 6 ng aga, kada Lunes. Dangan po sa Martes, igwa po kaming meeting, clergy meeting duman sa Santiago, Iriga. Kaya po ang Martes po, mayo po una kitang misa, pagka Lunes po, pagkatapos kan sa ko yung mga misa, igwa po akong mga lalakawon. Tapos diretso na ako duman sa meeting sa Iriga, baka dahil ako makaabot kaya digdi ni Martes na alas 6 ng aga, kay cancel ta na lang una ang misa niya to sa Martes, that is February 24. No? Then, pagirumdum po, sa Pitsa 1, Domingo, igwa po uning meeting, ang gabos na membro sa Paris Pastoral Council. Hinagad ko po ang gabos na presensya kan gabos na miyembro. Mapresentar po ako kan sa tuyang Paris Financial Report. Ipipresentar ko po sa parok sa miyembros ng Paris Pastoral Council ang estado kan sa tuyang finances kan sa tuyang parokya. Paano naglalaog, sa inyo ito nagkukuha ng source, sa inyo ito ginagarasto ang mga income kan parokya. No? Asin ano ang sa tuyang mga sources. Para po more or less, igwa kita ng idea kung paano niya ito minamanihar ang parokya. Dendangan po, ang pagirumdum po sa tuyang istasyon, gigibun po niya ito. Pag alas 3 po kaya nagcha-chaplet kita. Pagkatapos kang chaplet, maat po na kita kan sa tuyang istasyon, halos eksakto tamang-tama yan, matatapos kita kayan mga 4-5, no? So, igwa pa kita ng tamang-tamang panahon sa pag-andam para sa misa. So, kaya, pagirumdom, ang chaplet niya to, nagpupuon alas 3, more or less natatapos yan for 3:20. So, pagkatapos kayan, diretso na kita sa tuyang pag-istasyon para daig tamarin na abala
sa satuyang mga misa. Asin salamat po sa indo gabos, sa padagos nindong pag-anduyog, asin pagtabang sa parokya, sa pag-kooperar, asin pagpartisipar. Sa mga masunod, i-announce ko na lang po ang mga aktibidad niya to para sa satuyang Semana Santa, asin sa satuyang piyesta, kan Divine Mercy. Matindog po ang gabos. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bindisyonan kamo kan Dios na makakamahan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katinungan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.